Í nafni Guðs, Föður, Sonar og Heilags Anda. Amen. Í góðum sálmi eru þessi orð: Þú Guð sem stýrir stjarnaher og stjórnar veröldinni, í straumi lífsins stýrð þú mér með sterkri hendi þinni. Stýr mínu fari heilu heim, í höfn á friðarlandi. Þar mig í þinni gæslu geym, ó Guð minn allsvaldandi. Amen.
himnafsins, jafnvel þótt ég fari dimman dal, óttast ég ekkert illt, því þú ert hjá mér. Stroti þinn og stafur hugga mig, þú býr mér boð frammi fyrir þjendum mínum, þú snýrð höfuð mitt með olíu. Bikar minn barmafullur, já, gæfa hún að fylgja mér alla ævi daga mína, og í húsi Drottins bý ég langa ævi. Drottinn er minn hirði, mig mun ekkert bresta. Og ég bið ykkur að rísa á fætur og heyra heilagt guðspjall. Þórunn mín, þú situr. Jóhannes ritari í 8. kaflanum, nú talaði Jesús aftur til þeirra og sagði: Ég er ljós heimsins. Sá sem fylgir mér mun ekki ganga í myrkri, heldur hafa ljós lífsins. Og þannig hljóðar hið heilaga guðspjall. Amen. Hvers skáldið
Og náð sé með okkur og friður frá Guði Föður vorum og Drottni Jesú Kristi. Amen. Kenn oss að telja daga vora, að við megum öðlast viturt hjarta. Þurfum við þess að læra að telja dag okkar? Jú, við erum umkringd ýmsum tímamælum af öllu tagi, oft upptekin að því að mæla tíma, spara tíma og eyða tíma. Og flest vitum við hvað tímanum líður. Þó er ekki eins víst að öllum sé jafn ljóst hvað klukkan slær eða hverjum hún glymur. Hvað er átt við? Jú, skyndilega geta öll áform kollvarpast eins og hendi sé veifað. Og við höfum ekkert í hendi annað en þá andrá sem er. En það getur gleymst. Hún er umhugsunarverð í þessu sambandi eftirfarandi saga. Hún er af auðugum Amerikana sem snemma á síðustu öld fór til Póllands til að heimsækja öldung nokkuð trúarleiðtoga sem þar bjó. Þegar Amerikaninn kom heim til öldungsins undraðist hann fátækleg híbýli öldungsins. Rúm, lítið, borð og stólgarmur. Og hvar er búslóðið þín, húsgögnið þín, bækurnar þínar? Spurði sá ameríski og gat ekki leynt undrun sinni. Og nú spurði hinn aldraði á móti. Hvar er búslóðin þín? Hvar eru bækurnar þínar? Mínar? Ég er á ferðalagi, sagði Ameríkaninn. Já, einmitt, sagði þá öldungurinn hugsi. Ég líka. En líf manneskjunnar er á ferð og stundum á flugi. Ár okkar á dagar frá vöggu til grafar. Hingað erum við saman komin til að minnast Harald Snæhólm. Harald fæddist í Þrándheimi í Noregi 25. júní árið 1939. Sonur hjónanna Magnhild Hupen Snæhólm, húsmóður fæddri í Þrándheimi og Njarðar H. Snæhólm, yfir rannsóknarlögreglu þjóns og liðsmanns 330 Trygg Havet, flugsveita norska flughersins í seinni heimsstyrjöldinni. En Njörður fæddist á Sneis í Laxárdal í Austur-Húnavatnssýslu. Og systir Haralds er hún Vera. Harald ólst upp hjá móður sinni og foreldrum hennar í Noregi nokkur ára skeið. Sá ekki föður sinn fyrr en seinni heimsstyrjöldinni lauk árið 1945 þegar flugsveit Njarðar gat komið til Noregs. Fjölskyldan flutti til Íslands árið seinna og var Harald í námi í Miðbæjarskólanum. Hann tók landspróf frá Reykjaskóla í Hrútafirði en það var árið 1956 og var einn vetur við nám á Laugarvatni. Fjölskyldan flutti fyrst þegar þau komu til landsins í Garðarstræti í Reykjavík. En 3 árum síðar fluttu þau að Mánabraut út á Kársnesi, en húsið hafði verið á sínum tíma sumarbústaður Sveins Björnssonar, fyrsta forseta Íslands og fjölskyldu hans. Harald hafði fengið í æsku gefins frá ömmubróður sínum Árabát, sem hann fór margar ferðir á út á Kópavog, og haustinn var farið í Berjamó í Arnarnesi. Og til eru sögur af því að líka hann hafi farið á Kússkaft og flogið á Mánabrautinni. Hann var í sveit í æsku í Gaulverjabæ, líkaði þar vel, enda fékk hann að keyra villisjeppan á heimilinu út alla trissur, þá aðeins 14 ára aldri. Mjólkurpóstur á Ísafirði þegar hann dvaldi þar 2 sumur á sínum yngri árum, fékk snemma flugmannsbakteríuna og byrjaði á að læra svifflug á Sandskeiði. 17 ára aldri fór hann til Noregs og lærði flug hjá flugskóla Sólberg. Á milli Harald og Veru systur hans var ætíð sterkur strengur. Og man til dæmis eftir því þegar hún var í sveit í Noregi árið 1958 og Harald þar í flugnámi, hafi bóndinn á sveitabænum komið á handahlaupum inn og sagt að veri smá flugvél að nauðlenda á hlaðinu. Vera fór út á hlaðið og vélinn kom aftur í lágflugi yfir og vinkaði vængjónum. Og þá var Harald að heilsa upp á hana systur sína.
Hann flaug að námi loknu póstflug hjá Norræna Fly í Stavanger í Noregi, þar til hann var ráðinn til þýsk-portugalska flugfélagsins Continentale. Þar hitti Harald svo Kristin Olsen, flugstjóra og einn af stofnendum flugfélagsins Loftleiða og réði Kristin Harald til Loftleiða. Það var árið 1962. 2 árum áður hafði Harald einnig lokið prófi í loftsiglingafræði frá flugskólanum í Reykjavík. Loftleiðir urðu síðar að flugleiðum og enn síðar að Icelandair og Harald var eftirlits- og þjálfunarflugstjóri hjá flugleiðum og Icelandair frá árinu 1980 til starfsloka árið 2004. Hann starfaði einnig hjá flugfélaginu Smart Links eftir starfslok en það var til ársins 2015. Einnig flaug hann fyrir hinn ýmsu flugfélög eins og til dæmis Cargolux, Air India og Air Bahamas. Harald var flugmaður skeið á vegum flugfélagsins Flughjálpar, en það var í Biafra í Afríku á vegum Hjálparstofnunar kirkjunnar. Hann komst lifandi frá því en nígerískar MiG-17 orrustuþotur skutu vél hans niður. Hann var þjálfunarflugstjóri loftleiðu stofnuðu flugfélagið Cargolux árið 1970. Árið 78 var Harald borð í loftleiðaþotu sem fórst á Sri Lanka, en það var hann 15. nóvember. Og fórust 183. Þar af 8 starfsmenn loftleiða, en Harald var meðal 5 Íslendinga lifðu slysið af. Frá árinu 1974 og í 30 ár flaug Harald flugvélinni Páli Sveinssyni fyrir landgræðsluna. Og Harald flaug á yfir 20 tegundum flugvéla í gegnum tíðina. Eftirlifandi eiginkona Haralds er hún Þórunn Hafstein, dóttir Jóns Kristins Hafsteins, tannlæknis fæddum á Akureyri og Ingibjargar Þ. Hafstein, húsmóður fæddri á Rauðará í Reykjavík. Og synir Haralds og Þórunnar eru Jón Kristinn og Njörður Ingi. Barnabörn Haralds og Þórunnar eru 5 talsins og barnabörnin 3. Og lengst af ævinnar bjó Harald og fjölskylda á Sunnubraut 12 út á Kársnesi. Harald Snæhólm var góður maður og hann kunni þá list að fagna lífinu. Nákvæmur, traustur og ekki maður margra orða. Ákveðinn þegar hann taldi ástæðu til, vinsæll og virtur í störfum sínum. Já, hann á það, hann var goðsögn í fluginu hér á landi og víðar. Afbragðs sögumaður, gamansamur og stutt í brosið hjá honum. Og heldur betur brost hann breitt þegar við kvöddumst síðsumars eftir stutt spjall með þessum einföldu orðum. Roger, over and out. Fjölskyldan hefur frá árinu 1985 átt heilsárshús á Eyri í Kollafirði í Reykhólahreppi og þar leið Harald einstaklega vel. Og hvað kallaði hann staðinn? Eyri International. Og þar var hann búinn að koma upp vísi að flugsafni og fengu allir að skoða sem vildu. Harald lést þann 23. nóvember síðastliðinn. Fjölmargir hafa beðið kveðjur, Þórunn Bergljót Soffía og Gunnar Stefán Vatni, Halldór Hafsson í Englandi, allir hópenættingjarnir í Noregi, Margrét Gunnlaugsdóttir sem er erlendis, hún Erla Snæhólm Axelsdóttir, tengdadóttir Harald og Þórunnar, en Erla á ekki heimagengt hér í dag. Snæbjörn Jónsson, Snæi, er ævinlega þakklátur Halla og Þórunni sem tók hann í fóstur á sínum tíma. Snæi er nú staddur í rúmlega 40.000 fetum á flugi undan austurströnd Bandaríkjanna á leið til Mexíkó og er mjög leiður að geta ekki verið hér í dag. Að athöfn lokinni er kirkjugestum boðið að þiggja veitingar í safnaðarheimili kirkjunnar og jarðsett verður athöfn lokinni að görðum á Álftanesi. Og hvernig svo sem lífsleiðin er lögð, farast niður farangurinn og ferðatryggingarnar,
Þá kemur að því að dagarnir eru taldir og hvað þá, til hvers er lifað, já og til hvers er stritað. Við tökum ekkert með okkur héðan, nema það sem Jesús Kristur taldi mikilvægast alls og gaf líf sitt í sölurnar fyrir, sálina, ódauðlega sál. Og þetta snýst að læra að þiggja hvern dag sem að láni til ávöxtunar fyrir lífið og höfund þess. Að lifa í lífsins þágu, lifa í andráni, opinn fyrir öðru fólki og þörfum þess, vitandi sig fyrir augliti Guðs, þykjandi náðar hans hver dag. Að lifa í náð Guðs, trú, von, já og kærleika. Amen.
Nú lætur þú, Drottinn, þjón þinn í friði fara, eins og þú hefur heitið mér. Því augu mín hafa séð hjálpræði þitt sem þú hefur fyrirbúið í augsýn allra líða. Ljós til opinberunar þjóðunum og til vegsemda líð þínum. Þakkaði Drottinn minn fyrir ljósið sem til dæmis við okkur skín frá heilugu orði þínu og viltu veita okkur náð til þess að meðtaka það í hugi okkar og hjörtu. Stefna eftir því í tímans straumi og fá að lyktum að hverfin í birtu þess í kærleiksríki þínu. Við felum þér Harald Snæhólm og framtíð okkar allra. Veit honum þinn eilífa frið og fögnuð í dýrð hjá þér. Amen. Lofaðu sé Guð og Faðir Drottins okkar Jesú Krists, sem eftir mikilli miskunn sinni hefur endurfætt okkur til lifandi vonar fyrir upprisu Jesú Krists frá dauðum. Jesú sagði og Jesú segir: Ég er upprisan og lífið, sá sem trúir á mig mun lifa þótt hann deyi. Að jörðu ertu komin. Að jörðu skaltu aftur verða. Að jörðu skaltu aftur upp rísa. Veit honum þína eilífu hvíld og lát þitt eilífa ljós lýsa honum. Hann hvíli í þínum friði. Amen. Drottinn blessi þig og varveiti þig. Drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þig náðugur. Drottinn upplyfti sínu augliti yfir þig og gefi þér sinn frið. Í Jesú nafni. Amen.